Uyu munsi mvyutse bwamaze gukera kabisa ye, nubwo bwamaze nateje kweli. Ko kazi basha biratinda, bigenda gute? Kapozi, zana ibirato ngaho, zana ibirato, garutse. Ya, basha, amasaha y'ubu yageze hehe? Sha sha, rero ubwo urushatso twakwishure. Warananiye, warananiye wewe. Ese muri privé, papa? Ivyo vy'ama privé, no privé niho batwara urushatsi nkuko. Nayo ni amahera. Amahera yawe? Y'ishuri. Uburyo bwose ubuguruguru wewe. Sibuguruguru. Ibyo bakubwiye ngo ni amahera y'ishuri. Sha sha, mbe ubu atari amahera umuntu nayakora canke nayagira gute? Amahera y'ishure mbe nangahe hajya? 20 gusa. 20? Mbe 20 mu gifaransa bayita gute? Utabitoye canke ubita inkoshi. Faransa bavuga Nyarutsa. Bavuga 20 000. Mu congereza? Cyongereza bavuga, nta cyongereza. Nta congereza uzi? Nta cyongereza nzi kwera. Urazi we yuko imisi yose na diregiteri akunda kumbwira yuko wewe ndaguha amahera y'ishuri utayariha, urumva? Yandaguhe ugishika akarisi ndagasanga kajya ku meza. Sawa sawa. Bavuze ni 20,000. 20 gusa. Akaresi ndagasange hehe? Ndagasange hehe? Subira mvuga cyane. Muhira, muhira. Muhira hehe? Ku meza. Urabizi. Nacherewe kweli. Shengero ry'Imana, ndabwiza ukuri, je nzotambira Dawudi nk'uko Imana yamutambiye, yaramutambiye neza, nzogutambira na Dawudi yo ijambo ry'Imana riravuga ati: "Mwihane muve muri iyo vyaha vyanyu vyose." Uno musi rero mukera yuko mwese mukizwa mukava muri ivyo vyaha, isi iriko irarangira. Ndiko ndababwira mwumva, munyumve mwebwe muriko muranyumva. Mwihane muve mu vyaha vyanyu. Ngahanditse yuko umuntu wese azohanirwa ivyo yakoze. Mwebwe rero hamwe mwo mutokwihana, ndiko ndabona muriko muraja mu muriro, bantu b'Imana. Rero ikintu isi iriko ndasubiyemo kandi, isi iriko irarangira. Nimugende mu mazi, mwihane, mwozwe mu vyaguku bwa kabiri. Amazi muri Yorodani hariya. Hariya hirya muri Nyabageni. Ushaka kubatizwa neza, ndazi ko mwabatijwe imibatizo ya blague. Ukeneye kubatizwa neza, turamubatiza agahinduka mshasha, akabatizwa akagira izina rishasha mu izina rya Yesu Kristo. Mukereye kwakura, isi yaheze. Munyumvirize kandi, isi yaheze. Ibyo muriko muragira byose abiga muri Isi yaheze. ndiko ndabona Pastor, ndiko ndabona Yarahatse nane, yarahatse. ndiko ndabona inzu mwubatse, abanyeshuri muriga, mwebwe muragura amasaha mukagira iki? Nimumere nkanjye. Aho mashuri yose muriko muriga ntacyo azobamarira. Ibintu byose muriko murakora ntacyo, ndabarahiye nubwo ntacyo na kimwe bizobamarira. Nimwihane muhinduke, ndasubiyemo kandi, mwihane muhinduke. Umvire, ndiko ndabwira, iri ni ijambo, iri jambo nuribona, iri ni ijambo ribone. Mutihane mwese mugahinduka. Uvuga ngo nibyo nkura mu mutwe, raba no majambo yose ariko aravugwa ngaha. Kubaze kwanza. Uzi Wowe se urasemerera sa, wowe urasemerera cyane. Isi yaheze, isi yaheze, yagiye isi. Wowe ngo amashuri yaheze. Oya. Umviriza. Ibi ni bikimwe abarundi. Ibi ni ibintu. Umviriza ndabwira, umviriza ndabwira, iri ni ijambo natumwe, iri ni ijambo natumwe. Mwese mukeneye kwihana, mwese mukeneye guhinduka, kuko isi n'ubundi yaheze. Nubwo muzoja hehe, nzoba ndabwira yuko isi yaheze. Birabashya, mukomeze kubyumva, kandi muzobibwirwa, muzohinduke, isi yaheze. No kwishuri sinusubirayo tuyaye. Yo, pasiteri yavuze ngo isi yaheze. Isi yaheze. Jewe sikwa vyinshi ndamuheba. Isi yaheze. Isi yaheze. Kurya amahera no kurya amahera, isi yaheze. Jewe na malare ndamu. Jewe kurya no mama. Ntibibaho, isi yaheze. Kazi k'uyu munsi kari kabambi kabisa, kazi k'uyu munsi. Oh, indugumba nawe numva we. Ah, numenga ntako bagikubura kwe. Ye. Oyo. Oyo. Sha, nta n'umwe ariyo kwe. Oh, ho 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 ho. Asha, kazi k'uyu munsi kwe ryari ibara. Nikambambira aho nazisize nubu niho ndazisasha uru ruguru. Sha, ukivyara kwe. Oh. Ah. Sha, nibara kweri niba. Eh. Oya. Vyo mubwira gute? Jewe Wewe sawa uraza kumbwira. Mali we ndaza kubitura tugende kuraba match man. Wewe Ibintu byo ngabye n'ugwangara ndabira ibintu byose n'ugusanzaza. Sha, oya, ibintu faut changer ça. Urambona kwe kumenga utashe burya amasaha niyo mwaba mutaha saa 6. Amasana aragira ati None kubera ko utashe? Hari upasiteri umwe yavuze ngo isi yaheze. Isi Ngo yaheze. iki isi? Isi yaheze pa. Wakwanza ivyo vyose ivyo vy'amasi yahera yareka ahubwo mvanze ikintu kimwe. Ah, donc nturashika mu nzu. Mayaresi shangi ntivyibuka mayaresi nyarukiriza irihe? Umva rero. Irihe ntumba uzi ko atawe wazanye ibindi wimbwira uri hasi ufukamye. Wewe umbabarire gusa je amalare na. Vugishwa vugishwa ngo ngwiki. Jewe mse isi ngo yaheze. N'amalare nashinda nawe ucubimenya nyene. Waciye waciye hama iyo si yaheze gute? Ubu ntitugihema, yaheze gute iyo si? Hari umupasiteri umwe yakora asemerera mw'ibarabara nyene ngo we gusa we. Ngo ngwiki iresi irihe? Amahera arihe? Iresi irihe? Uvuye ku ishuri amahera arihe? Iresi irihe? Nivyo bibiri arihe amahera iresi? Je nakubwiye. Aha. Hari umupasiteri yakora asemerera. Hama. Isi yaheze, isi yaheze. Naje amalare nacinda kugira nawe ucubimenya nyene. Ivyo wumva vyumvikana? Waciye urumva nta mahera ufise. Amalare je nakubwiye. Icura nta mahera ufise, nta mahera ufise, nta resi ufise, arihe? Mbwiramo ivyo bintu niki udafise. Byose navyo mfise. Umunyana wa mushenzi we, bambona abana bubu umu amahera ntayagire iki byose ntabigire abana bubu wenda kwica ndakwica.